Lungdam mahmah hang ei, i chairman pa kician mahmah maw kei guai. A za khang ei. Ina, ei bel Topa na thupha hong piak ngiatte i hih maninah Topa hoihnate mu hi hang. Tuni pen Palm Sunday, nisuh nipi cinah leitung bupin a zatna ni ahih maninah nakpitakin lungdam hang. Nidang sanginah tuni bel nauhciah pian hangin ahi zonginah tuni a tang mai nipi nite nong kivak dih hi cih khat na na ciamteh gige vu. Ina lungdam hi hang. Ina Topa kammal kikum ding hi hang. Mate lian 21, Matthew 21, a neu 1 paninah 10 dong Lai Siangtho na puak vua le i vekpi in simkhawm ngeingai dih ne guai. Tena chairman pan zong a simsa bel hi na ahi zonginah Mate lian 21, a neu 1 paninah 10. Na na en vo le, simkhawm ni ei. Amaute in Jerusalem khuapi a naih uh a, Olive mual tungah a om Bethphage khua ah a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih sawl a, na mai uah a om khuapi ah va pai un, tua khua ah khau khihsa a om lanu ta na thakhatin na mu ding uh hi. Lakhau sut unla, ko kiangah hong paipih un. Mi khempeuh in no kiang uah thu khat peuhpeuh hong gen leh Topa in deih hi ci-in, ci leuteh amaute in thakhat thu in hong khah ding uh hi ci-in a vaikhak hi. Tua bang hihna in Pasian in a kamsangpa tungah a genkholhsa bangin a tun nading a genna ah, en un, kumpipa lungsim niamkhiat, lungsim niam tawh lapi ta lano tungah tuangin no kiangah hong pai hi, ci-in Zion tanu tungah a gen hi, ci-in a gen hi. A nungzuite in Jesu vaikhak bangin a pai uh a, lanu ta hong paipih uh a, a tung uah amah puante phah uh in Topa tuangsak hi. Giatna ah mihonpite in lampi ah amau puante a phah uh hi. A dangte in singhiang sacin lampi ah a phah uh hi. A mai-ah a pai a nungzuite in David tapa tungah Hosanna, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, van a sangbelna ah Hosanna ci-in a kiko uh hi. Jerusalem khua a tun ciangin khua zangpi in kising hiuheu uh a, hih pa in kua hi hiam ci-in a dong uh hi. Mihonpite in hih pa in Galilee gam Nazareth khua kamsangpa ahi uh hi, a ci hi. Simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni a i thubulphuh dia kong teel Lai Siangtho pen inah bang hiam cih leh, Jesu pen nang sungah hong lut ni cihna hi, cihna tuni inah Lai Siangtho tawh kituak inah thubulphuh la ding hi hang. Hih lai santakah Mangten bang ci hiam cih, it is a reminder for Christian to welcome Jesus into their heart and to be willing to follow him, ci-inah. Tuni Palm Sunday a kibawlna hang pen Lai Siangtho siamten a gen uh cianginah, ei thu-um mite tungah Jesu hong lutna i ciaptehna ci-inah amau na na ciamteh uh hi, cih tuni inah a masa inah gen nuam ing. Tua mai inah kong gen nop bang hiam cih leh, ka lungdam mahmah khat bang hiam, om hiam cih leh, nidangin khat kong gen ngei, Mangkangte khat tangval kum 27 gual pawlkhat, gupngah kitel hi ci-inah, gupkhiatna thu ka genna hanginah ka cih pen, tun Chicago paninah company lian mahmah khat a nei khat pa tawh khatvei kimu kha inah, ka profile ahih takteh Pasian nasem ministry ci-inah at ka hih manin, ka tak ciang hong dong hi, nang bang na hiam hong ci-inah, Christian na hiam hong ci-in hong dong hi. Hi mah ing. Inah, nang e ka cih leh, kei bang Christian ing ci, tua leh nang bang denomination na hiam ci-a ka dot takteh, kei pen Catholic hi hong ci hi. RC maw. Hong cih takteh, nang bangzah vei kikhawm ka cih leh, kum khatin khatvei ta kikhawm ing hong ci hi. Tua tak ciang tua leh nang bang ciang Lai Siangtho thei na hiam ci-in hong dong hi kei tungah. Hong dot takteh, ken bel bangmah thei nei keng, ahi hang kei theology tawh PhD na man ing na na ci ing. Aw, tua leh good question hong cin, thu khat hong dong vang ci e. Hong dong o, na dot nop peuhpeuh hong dong o cin. What it mean is a philosophy hong cin hong dong pah hi. Tua khit takteh khat hong dot kik leuleu khat takteh, Topa Jesu in ah hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi a cih pa pen kua hiam ci hong dong hi. Ken zong Peter na na ci hing. En bel Peter ci in ah, Kawlten Peter zu cin, Mangten Peter ci ahih manin ah amau pau mah tawh na na dawng hing. Ka dawn takteh, e, man lian ei hong cin, tua leh cin ah ka thu a kizom thei ding dan tawh hong kibang in ah, tua leh nang si lecin gupna na ngah diam cin ah dong ek hing. Gupna bel thei keng in ah, ei ang bel kei bel Khristian hing, Pasian a um hing ci hi. Hih lai ah a kihal pawlkhat, gap pawlkhat om thei ei cin ah, hih a kihalna pan ken zong phih thei leng hoih vak ei cin ah, kei zong thu gen, ka gen a leh, Jesu Khazih Gumpa Honpa na sang hiam cin ah kikumsuk, kikumsuk in ah ka gen takteh, a tawpna ah aman ka kikhawm milian mahmah khat hi in ah zong a mel zong pong heuhau peuhmah in ah ka gengen takteh aman hong sang thei in ah, aw, tua leh Pasian i cih pen hih dan ah a na om na hi a, kum khat khat vei khawng kikhop khawng tawh zong a na hi lo a, sih khit khawng tak ciang, maw taw, thungetsak khawng tawh vangam a tung hi lo a, tunung bang maw taw guai, i makaipipa Pope in ah ui nangawn tui phum mawk a maw taw. Ui pen tui phum mawk ahi ve aman. Tua dan dinmun hi mawk hiang cin ka gen takteh, aw, hi mawk maw hong cin ah, gup ngah hong kitel mawk hi tua ni takteh, tua milian mahmah pa maw. Ka business khat ka pungman ken mawtaw tungah kat 40 bang ka puak hi in ah dal khat pian, hih pen mi maimaite ngah lo hi, nang ngah thei teh cin ka piak leh lungdam peuhmah hi amah zong. In ah, tua hi in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, Mikangte nih bang gupkhiatna ngah a kitel ta hi. Kei ka lukhu ding nih Mangkangte tung om ta ding hi. Halleluiah. Maimai lo hi hang ei pen, Pasian umte ngiat hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Palm Sunday, nisuh nipi ci in ah, a yang hih Mahten nisuh ci lo zel hi guai. Lai Siangtho Gospel khat, nih, thum, li, Mate, Marku, Luka, Johan sungah, Johan le Mate in ah nisuh a ci ding a ka tuan leh, Johan in nisuh bek na na ci ahi ve. A dangte in ah singhiang na na ci. Tua takteh hih Mate le Johan in ah la na ci in, Marku khawng in ah na sim leu cin la ci het lo in, Manglai pawlkhatte bangah sakol, sakol no, sakol ci ziau lel uh e amau. A yang hih Johan i atna le Gospel John i atna le Mate sungah la na na ci hi. Hi ci hih Lai Siangtho pen a deihna bel kibang napi in a yang pawlkhat khatte pen a at dan uh zong a na kiluai, kuai luai thei, a na kilem lo bilbial zong na na om thei veve hi in ah. Ahi zong a at zong mi mah ahih manin ing Topa kammal hihna kei bang sang mahmah ing. Lungdam huai sa ing in ah. Tuni in ah thu tampi tak zong gen kei ning in ah. Nambat khatna hih Palm Sunday bang hangin kibawl hiam ci in ah mipilte in a research a bawlkhiat tak uh teh, Topa Jesu pen Jerusalem khua ah a khatvei gualzo taka a lutna, a khatveina in hih pen i etna bang ensak hiam cih leh, Jesu nang le kei sungah lutna hi ci in ah tua hi leitung bup in na na ciamteh hi. A masa in ah kuate Jesu in ah Hosianna, Hosianna ci in ah, Hosianna ci in ah, kuate in ah Jesu pahtawi hiam ci in i et tak teh, mipil le Farisai le laithei Sadusi-te in ah Jesu pen a puan uh phah in ah nisuh hiang tawi in ah na na pahtawi het lo uh hi. Kuate in Jesu Hosianna ci in na na pahtawi hiam cih leh, pemta bangmah nei lo, muhtawm ne zong a, tuni thalawh, tuni ngah tua tawh an lei a, a omte in a nungta Pasian na na thei zaw mawk uh hi. Tuate hi Hosianna, Hosianna cih pen a tal khawngah, lu khawngah, bu le bawk a hite in Jesu na awlmawh lo. Bang hang awlmawh lo? Amau kisam lo. Bang hang kisam lo? Amau a ci uh damin, zato zong nei in, sum zong nei in, kitangsap a nei lote in Jesu masak ngei lo uh hi. Tua ahih manin Hosianna ci a a awng ziahziah, Topa min tawh David tapa hong paipa in thupha ngah ta hen a ci teng pen bangmah nei lo, kuama phawk tham lo tengin Jesu na lunggulh uh hi. Tuni sanggam u le naute, Pasian thu sungah nungta taktak ing cih na lungsim tawng a om tak ciang, a om takte bek hi lo in, tua gen lo, tam, tua gen lo ci ni. Jesu pen la tungah hong tuang ahi ve, sakol tungah. Ahi hang nang tun kikhawm nong paite sakol tungah hong tuang loin mawtaw hoih pen tawh hong tuangin hong pai na hi ve. Halleluiah. Mawtaw hoih pente zangin USA biakinn a tungte hi hang. La tawh sakol tawh a tuang khat beek om lo hi hang. I bahuatte Topa in hong laih hi. Jesu sakol tungah tuanna hangin nang mawtaw hoih pente tuang kha hi teh. Halleluiah. Tua hi ciangah i nuntakna sungah bang hiam a kitangsam i cih takteh i Pasian muan ngam velvel nadingah Topa in amah a um mite tungah Jerusalem khua a lut, a lut pen mawk lut hi loin nang le kei i sungah hong lutna dena ka gen om mah bangin hong lut theih nadinga lampi khat a honna hi a. A nihna amah sakol a tuan mah bangin nang mawtaw zong tunin America a tung tampi takte inah Topa in nang le kei tungah thupha hong pia in mawtaw hoih pente tung tuangsak in. Na deih kei le laih thei lai na hi ve. Nungkal a mawtaw hoih khat len maikalte a laih ziauziau thei. Bang hang cih leh a sum zong om lel ei cia mawtaw zong om hi lel ei ve. A hiang Jesu in nang hangin aman sakol a haksa mahmah khat tuang hi. A nihna hong gen lai ning. A nihna, bang hangin la in thumang takin Jesu a tuan takte pai thumang hiam? La pen Lai Siangtho sungah no zong na tel uh hi. A le mahmah, le a cih takte thu a mang mahmah lo la hi. A hiang Jesu a tuan tak ciang bang hangin aman thumang? I lungsim pen a le mahmah hi. I ut bangbang a ki-en hi in, i ut le kikhawm, i ut kei le kikhawm lo, ahih kei leh i ut bangbang a gamta mite pen Jesu a tuang taktakte tungah la in thu a man mah bangin, aman Topa na tungah hong tuan taktak leh nidanga na ngaihsut ngeina khempeuh a khel hi ei. Halleluiah. Tunin i nuntakna sungah maw, mi piangthak taktak i cih tak piangthakte tu lai pau hi na. Gup ngah a Jesu Khazih gumpa honpa a sang taktakte maw, nidanga a pian ngei banga piang hi nawn loin, tua la pen Jesu a tuan takteh, Jesu a uk theipa a tuan takteh, a tungah a tuan lam a tel takteh, a pau zah ding hong pau nawn lo hi. Ham nuam ding hi, kipek nuam, na kitum nuam ding hi. Tunin Jesu maitang na et takteh na kipek nopna om ding hi, na dawn nopna, na hih nopna, na pai nopna ding tampi tak khempeuh sangin biakinn a pai in Topa na phatna pen la tawh a kibang hi teh. Khatvei tua Topa khutbet a muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah la in bang hanga thu mang? A mawk man hi lo, aman a tuangpa thei hi. Thu a mangsak khat na om gige hi. Na sungah thu a mangsak om lo ei tun Khristian tampi takte, kei a kipan Pasian na bang kisem kei na hiang a hehteh tak lo tampi tak kiom thei. Thu-um mi khat bang inah biakinn sung bangah hi, hi mahmah lo napi hangin a pualam a i tun takteh khat le nih gensia kei inah i upna bei pahpah cih pen i tungah a tuang la taktak i tel takpi hiam cih thudotna hi tuni a pen. Halleluiah. Na tungah a tuang, la tungah tuang Jesu la in a tel takteh amah hong tang nawn lo hi. Jesu na tungah a tuan takpi lam na theih takteh na haksatna khempeuh om ding a hiang Jesu in tua khempeuh aman hong thuakpih hi ve aw. Halleluiah. Sia Thawn in a gen khat man ka sak mahmah khat bang hiam cih leh, ze-etna tawh kipelh ding a thunget ding hi lo a, ahi zongin inn i lam pen guah a zuk loh nadinga inn a lam hi lo a, guah zu ta leh hong dal dinga inn a kilam hi a cih. Pasian pen eite i ze-etna pan hong lakhia ding hi lo. Tun ze-etna pen na mai a tuak zihziah ding hi teh. A hiang Topa tua sungah eite hong ompih dia Pasian a na om na hi ve aw. Halleluiah. Tua hi ciangah i Pasian pen la tungah bang hang Jesu tuang a, a hiang amah cing hiam cih leh thu-um mite khat le khat i nuntakna sungah la tungah Jesu a tuan takteh la hong thumang hi. Tuni i tungah Jesu ken sang takpi ing cin biakinn sung ahi zongin ah thu upna lam ahih takteh a hiang kithakia pahpah, kilungtom pahpah, kinungtolh pahpah thei hi. Na tungah a tuang takpi Jesu mah hiam, ahih kei leh lungnopna khat pen hong tuangsak pak hiam, ahih kei leh khat peuh nih peuh i phatna tawh a tuang kha hiam, ahih kei leh meltheihte a om ahih mana a om kha na hiam? Cih nakpi takin a kikhen tel theih huai nakpi takin om hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi khanna bang pen ka et takteh Pasian kei hong theihsak ci pong leng, siate thugen siam lo mahmah in a mana siate ip lah a lut pawlpi pawlkhat om ding hi. Tua pen number khat. A nihna, pawlpi mi sung pana ko gei nuam hi cia meltheih hau a a na samsam a lut zong honkhat om ahi ve. Pawlpi khanna maw. Tete pawlkhat tenah kuamah zong en se lo, siapa zong en se lo, biakpiakna zong en se lo, lunggulh ngiat hang pai zong hih nam thum pawlpi om thei hi. Nang na gamtat dan, na worship na sungah na gamtat dante hong muh takteh, hihte innkuan pen biakpiakna a pawlpi hoih inteh cia tua tawh hong ip lah pawlkhatte pawlpi a khang zong om ahi ve. A hiang pawlkhat leuleu pen a nina om in, a gangna om in a, ka u pen a um lua zong lut hi kei ung e, ka ni zong om ahih teh, ka pu zong om teh, ka panote a nite na na lut kei cia amau nungzui hong lut hi ung a cia pawlpi khang zong om ahi ve. Tua cia pawlkhatna zong nam nih nam thum om. Hin tua bel tua cia koih ni na. A thumna ah Jesu in ah Jerusalem khua puante phah in ah hong pai takteh gualzo hong lut hi. Jerusalem lam ngan Jesu hong tam lo mawk hi. Tua pen AD kum 30 pan kum 40 kikal kim ahih cianga Jerusalem lam ngan Jesu hong khasia mawk hi, hong kap mawk hi. Hong kah takteh tua zawh Jerusalem, tua zawh kum 70 khit takteh, tua zawh kum 30 khit takteh leh kum 70 hong cing ding. Tua kum 70 khit Jesu Jerusalem ah gualzo a hong lut zawh kum 30 khit tak ciangin ah Jerusalem khua hong kisia mawk hi. Bang hang? Jesu na na lungkimsak lo mawk uh hi. Na tungah Jesu hong khasiat khak leh, na tungah Jesu hong lungkim kei khak leh nakpi takin lauhuai hi. Saul kumpipa pen Amalekte va do in ci-in ah Topa Jesu in sawl hi, Pasian in sawl hi. Khat zong sit nei loin va that in ci-in a vekin sawl gai hi. A cih mah bangin Saul kumpite va pai in ah va zo, va gualzo uh hi. A et takteh bawngno thau, tuutal thaute a muh tak ciang en en in ah limci san Pasian biak nadingin hong kai hi. That loin hong kai hi ahi. A tun kik man Pasian in mu gige ahih manin, heh lua mahmah in Pasian in siampi kamsang ahi Samuel samin, Samuel aw, Saul kumpipa ka nasem, Saul kumpipa pen deih phataka cingtaka Saul kumpi a ka koih hi. Ka thu mang lo ahih manin that ka in ka cih pen that lo ahih manin, ka thu mang lo ahih manin a kumpi za panin ka phiat ding na ci mawk hi. Kumpi sem lai Pasian in a tunglam pan a ngaihsutna na phiat gai ta hi. A zing takteh a kumpi khawl ci loin a iang kum tawm kha vei sem lai hi. Semsak lai hi. A iang a tawp takteh bangteng piang hiam? A thah loh Amalek mite in gam sungah Saul kumpipa va that in, a ngawng tawi in a David gei hong puak hi. Hong puah takteh, bang hang a cih takteh, nang kua na hiam a cih leh, kei Amalekte i tapapa hi ing ci. Bang hang Saul kumpipa that na hiam cih teh, David in pheksa hong ngaihsun kik hi. Hun khat lai-in Pasian a vekin that in a cih pa pen thah lo a hawi ahih manin aman lehtuah kik in, amah kumpi za tan lai-in aman zong sih lawh hi. Thu-um mite i nuntakna sungah Pasian i biak takteh maw, Topa lunggulhna tawh hoihtaka, Pasian lungngai kawma deihtaka i biak ding Topa in deih hi. I Pasian pen itna Pasian, a dik mahmah Pasian hi napi in, a cih loh khat zong a ci vet lo Pasian hi. Tua hi cianga Jerusalem khuapi lam nga in a Jesu hong kah tak ciang, hong tamlawh takteh, tua zawh kum 30 khit, AD kum 70 pawl a Jerusalem khua hong kicim in a, Palestine te hong lamang gai mawk uh hi. Tu lamlamteh i pu Donald Trump in a kumpi, khuapi hong piak kik, tu lamteh hi pan bek ahi ve. Na tungah Jesu hong kap kha hiam? Na hangin Jesu a khasia ngei hiam? Na hangin, na innkuan hangin Jesu na tungah khasia ngei hiam? A khasiat khit takteh hong khasia le maw, a zing a thaite bangmah piang lo, a iang tua zawh kum bangzah khit takteh, bangzah dongin i tam a i tawm zongin Topa a khasia lo pawlpi hih khak ding thupi hi. Khatvei tua Topa khutbetna tawh muak ziahziah ding hi. Halleluiah. I kikhasiatsak mawh a ziang a thai-ah thu piang pah lo hi. Ahi hang khasia het lo i, i kalsuan takte hong pian pah zuahzuah lo hang Topa na sem hi. Thu-um mite i gen ding, ei pawlpi mah diakdiak i gen dingah, mi zah in bel tam lo. Ahi hang kithutuak mahmah, nuam mahmah. I deih pen bang, pawlpi mite guitar tum ding, music te hih ziahziah ding i ut ahi ve. Ahi hang ei sep theih pen tua ciang ahi ve. Korintu masa lian 3 a neu 6 sungah na en leu cin, Paul in ah, ken tuh in ci ahi ve. Apollo in tui buak a, a khangsak ding Pasian hi ci. Ei in pen hih ciang en sep ding, tutna gual zihziah, music koih zihziah. Ahi hang a khangsak ding pen Pasian. En sep sawm nawn lo ding hi hang. Pasian i apna zahzah Topa na sem ding hi. A khangsak ding tua Topa hi ve aw. Khatvei tua Topa a khangsak theipa khutbet tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Ka tapa pa pen neu cin a hawmthawh luai in ah hang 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 mawk leng kei a pa gina lo. Amah khang nai lo ven. Damdam ah kumkum ah hong lianto ding ven. Tunin ei sep theih ding ciang en sem hi hang ei. Ahi hang a khangsak theih ding Topa thungetna tawh ap ding. Topa nang kong muang hi ci ngiat ding thupi lo maw? Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah Paul in kei a suan hi lel ing a, ka lawmpa Apollo in a tui buak hi a, ko tua ciang ka sep thei uh hi. Ahi hang a khangsak ding Pasian hi, ko a ngak hi ung a ci ahi ve. Halleluiah. Tunin nang tunin Topan na sep theih ciang na sep khit nak leh a khangsak ding Pasian tunin i ngak gige a ngak siam nin Topa min kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Om hi ciat cin la Pasian ka hihna thei in cin ah Late Lai Siangtho sung David in gen hi. Eite pen om hi ciatna tawh nidangin ah ka u Kawlpi a tu laitak Galilee assistant pastor sem ka sanggampa ko pasal nih ci leng thei nu cin Sia Kap in ah. Bangmah ka neih vet loh tak uh ciangah vengte nangawn in la phuah a khante kai ve ko. Lum hi ciat le cin na zawng ding a cih khawng tawh la hong kiphuak kai ko bang. La na na mah i khaih ciang ua maw. Nek le dawn ding om vet lo. Eng ka un bang kammal hong zang den hiam cih leh, om hi ciat in la Pasian ka hihna thei in. Ei innkuan pen Pasian bek phat ding hi hang. A hun a tunte Topan na sem ding le hi. Bang la lai lai ahi a. Thupha ka piak nopte a ihmut kal nangawn Pasian thupha piang ci lo maw ci e. A tua khawngah pen uphak mahmah e maw. Uphak mahmah hi. Ahi zongin Topan na a sep takte tun Pasian thupha pia amau bang kei zong cin. Ka ute bang ni nang ta nuntakna ka cihte teci ka pan din kei na. Upna tawh kalsuanna ei sep theihna ciangin sem ding. Ahi hang i sep theih loh pen Pasian muang ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Topa hong kong ap ngiat hi ci dih ne a kituan khatvei thum. Topa nang kong ap hi. Khatvei lai. Topa nang kong ap hi. Topa nang kong ap hi. I cih khit nak le i muan ngam ngiat ding tangpi dan thupi hi. Topa na a sem thei. Tua Topa hi. Halleluiah. A lina le a tawpna ah Jesu in Jerusalem khua a lut khit takte a sep masak penpen bang sem hiam cih leh biakinn siansuahna hi. Siansuah. Malaysia pau le operasi. Siansuahna na hi. Bang tawh siansuah hiam cih leh a va lut takteh lawmpa, Hosianna, Hosianna, Topa min tawh hong paipan thupha ngah ta hen ci-in ah a ki-awng ziahziah khit takteh Solomon i lam sung biakinnpi Jerusalem khuapi sungah biakinnpi a va lut leh pawlkhatte in sum na na khe, sum kheng na na, pawlkhatte vok khawng na zuak, pawlkhat ak na zuak, pawlkhatte vanzuakna tuamtuam na na mu hi. Lawmpa tua laitakin Jesu pen a thalian lua zong hi lo ding. Ei amah mihing hi mawk ahih ciang ama sang a thalian zaw tampi tak om. Ta na ban tumte dan a lian a gap pepa khawng zong tampi tak om hi. Tuate aman kihta lo in thuman a hong kalsuan tutphah khempeuh hong lumlet hi. Bang hang lumlet hiam cih leh hih inn in thungetna inn kici ding hi a, bang hangin vanzuakna in koih na hi uh hiam ci-in Jesu hong awng ziahziah hi. I cih i gen nopna vanzuakte hoih lo cih dan hi loin i biakinn sungah gen nuam lua. Ka inn in a cih pen tunin na lungtang sung i ngaihsutna hi. Halleluiah. Na ngaihsutna biakinn a pai kawm khawng a thu dangdang na ngaihsutsut pen Pasian in hih pen kilawm lo hi a ci hi. Tua pen siansuahna hi. Kihtak huai ci leng hileh ama sang a lianzaw tampi tak om ding, a nungzuite in zong huh vet lo. Ahi hang ama kurai bang hangin aman siansuah hiam? Pasian maitang aman, amah Pasian hi. Tua hi ciangah biakinn sungah khat le khat kigensiatna, khat le khat kineubawlna, khat le khat Biakinn i cite hi, biakinn a gen hi kei ngei. Na ngaihsutna sungah khat le khat kigensiatna, khat le khat kithusim lohna, khat le khat kinekbawlna cih pen Pasian in deih ngiat lo. Pasian thu mah lunggulh ngeungeu dinga a pai dinga Topa na deih hi. Halleluiah. Ha taktakin lut dih ci leng i biakinn a ei i muh theih i biakinn sung i lut bangteh kamtuam pausa pan hong lut leu cin kei ut kai ve. Halleluiah. Thudang peuhmah kikum vet lo dih. I tut a kipan kamtuam pau dih. Siau bang a tutna pana kamtuam na na pau ziahziah dih na, la bang na na sak kawmkawm dih a deih kai ve. Tua pen i lut takte so ngiat dih hi maw kai ve, ei pen i biakinn sung pen. Tua pen khanlawhna hong piang ngiat dih hi maw kai ve. Tua hi ciangah Pasian kua siansuah. Na ngaihsutna a masa penpen gualzo a na sungah hong lut takte i thubulphuh pen i sungah hong lut hi ven maw. I sungah hong lut khit takte aman hoih a sak lote aman hong siansuah lo a phamawh hi ta. Halleluiah. Na ngaihsut a hoih lo khempeuh, ka ngaihsut a hoih lo khempeuh, ka kiniamkhiat zawh lohna, ka kipilsak luatna, ka kihauhsak luatna khempeuh Topan a vek a phiat kai nuam hi. Tua pen amah tungah, la tungah Jesu, tua tuan takte la a ta in, a tat nawn loh mah bangin, la om hi ciat mah bangin Jesu amah tawh nang na om hi ciat ding tunin Topa lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah siansuahna i cih pen i ngaihsutna, aw hih hoih kei si e, ahi danin om leng hoih kei si na cih pen nang le na a na kisiansuahsuah ta na hi ve. Halleluiah. Topa dinga bangbang le ka hih theihna, ka kalsuanna hih cin kalsuan ning e na cihna pen a kisiansuah na hi ve. Tu kum 2014 kum sungah upna tawh kalsuan ning, ka innkuan leiba thangba ka nei uh zongin i misiana keimah hong pau ning na cihna pen na lungsim sungah a kisiansuah hi ta na hi ve. Halleluiah. Ko innkuan in hih ban Topa na sem nung i cih pen siansuahna hi na. Pasian a ding a kalsuanna pen Pasian in a muh masak penpen na sungah hong lut nak le siansuah ding hon khat hong mu ding hi ta hi ve. Na kingaihsun leu cin kei Topan bang siansuah zen ta maw na na ci leu cin, na muan lahna khawm khak le zong tua zong siansuahna hi pah hi ve. Muang ding i cihna le tua ei lei a kisiansuah hi ta. Topa hong siansuahna hi pah hi. Aman thudang khempeuh en masa lo. Nang hau cin, nang pil cin, nang Farisai te, nang Lai Siangtho tua zat tel cei cihte pawl Topan aman a en hi lo. Siansuah ding, amah tawh kituak lo khempeuh aman a siansuah gai nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Jesu sungah a om mite pen mi thak a suak hi. Korintu nihna lian 5 neu 17 sungah mi thak a suak hi. A luinate kikhelin a thak a piang hi. Tunin Jesu Jerusalem khua a lutna nambat khat, nang le kei sung lut. Nang le kei sung lutte aman bang mu? Siansuah ding hon khat Topan mu hi. Tua siansuah dingte tunin nang bang nei cih ken hong muhpih lo, ken bang nei cih nang zong muhpih lo. Ahi hang ka siansuah ding zong kei zong hon khat nei ding hing. Nong zong na siansuah ding hon khat om ding hi. Tua khempeuh tuni a kipanin siansuah gai ding khat vei sanda piak khawm ziahziah ni ei. Siansuah cin thum vei ki-awng ziahziah ni, khat, nih, thum. Siansuah, siansuah, siansuah ziahziah ding hi hang. Halleluiah. A guai kei kizo mahmah keng na cih teng khempeuh zong siansuah in. Halleluiah. Kisiansuah gai sisek ding hi hang. Na phone sungah man tam na koih luat a leh gik dingin na kipeipei mai din, tua pen hon khat siansuah lecin lut ziau thei ei ve. Memory card sungah maw. Tua man Topan a gik a sak luat a na hih nguainguai na khempeuh tunin siansuah ding hi hang. Halleluiah. Siansuah gai ding hi hang. A luinate kikhel tunin Jerusalem khua Jesu a lut a nang le kei siansuah ding tampi takte tunin maitaina tawh siansuah kha ding hi hang. Halleluiah. Ei pen ni khat khawng i maitai ina zinglam teng ei mah ngei pahpah e, tua pen memory card pen tam lua i ciam a, tua pen i dawng lo memory card teng khempeuh pen phiat lo i ciam a, zo nawn lo ve. A memory store khawng lei kik kul e. Tunte pen technology khit lo liang ina pawlkhatte pil luan kuamah tawh kilem thei lo. Tute zong ei le ei siansuah ding e guai. Halleluiah. Kei bang zong kuamah tawh ka kilem thei kei le, ka kilem theihna dingah kei le kei ka kisiansuah kul e. Mi khempeuh neu et muh gai cih khawng, ei bek a pil ei ang bangmah hi khol lo cih khawng kiom thei e maw mihingte lakah. Tua khempeuh zong tuni na siansuah ding hi hang ei. Halleluiah. Bangbang hi ta le kei a siang hing ci hi zaw loin siansuahte siansuah kul. I nitna ei le ei kitel in, tua i nitna pana ei le ei kisiansuah ding. Halleluiah. Halleluiah. Hong na ngaingai lai mah ni ua maw guai. Na gilo na kial lo ta hiam thei kang. Pacin nun tawm vei ngai lai ni ci. Ha ta luai. Tua dan a na nuih ziahziah nading uh a kong genkhiat ai ve tua pen. Hoih pah ei, man pah ei. Tua zong siansuahna khat hi ziau ai ve. Ahi musuakte na khempeuh maw. Tua ciah tuni in i Topa nang tuni in ah na sungah hong lut leh bangteng mu diam? Bangteng siansuah a kul diam? Ei mi poi ka sak mahmah maw. Ei zong bangmah hi khol lo deuh, mi neu e thei e, tua pen a poi mahmah, i zat mahmah khat. A kei kiat zong a iang, a no na hi zong i cinin. Tua ngai khempeuh zong ci lel ni. Ei zong bangmah hi lo tek lel na piangin mi khawng neu et pong mawk hi. New Bern Theological Seminary ah buai a piak takte khat vei no zong pai dih veu cin. Kum 70 gih pha uh e. Kipatna thu ngen hen uh a cih doctor-te thuap nih, thuap khat thuap nih ahi ten. Laidal en a thu hong ngen e. Nu vu lawmlawm, doctor bang hi kei a laidal. Ei khaw le misia uh teng samsuk ding e maw. Laidal en amau bel misi lo, ei a dang teng misia za aman a laidal sim a thu ngen e. A pak lawmlawm liang tuiphum vai mah sia kong ci kha thei e ken. A iang na na hiat lo tun ka teltel ciang. Amau a kammal uh a zat khelh ding uh dah mahmah uh hi. Pil semsem, amau le amau na kisiansuah semsem uh hi. Mite maw. Lengtong pau non tuni bang gen kei leng hoih zaw diam cih. Cih hi ka cih a cih dan pen a na man mahmah na na hi ei ve. Tua cianga i siansuah ding nakpi takin a kitangsam. Zite tawh bang a kilem lo nam vua le na kisiansuah un. Bang hanga ka lawmnu tawh kilem thei lo ka hiam cih pen i kisiansuah kul. Zite zong na pasal tawh na kilem kei vua le bang hanga kei a kiniamkhiat lo zo lo zaw ka hiam cin na kisiansuah un. Lawmngaih a nei bang nam vua le na lawmnute khawng tawh na kitottot vua le na khat peuhpeuh na kisiansuah le i masuan vang thei hi. Halleluiah. Khat veivei a hiam le hiam kisai kha le pen vai baih lo e. Khat bang na mawl zaw leng tu le lem pahpah hi na. Khat mawl ding khat i hiam hang khat na mawl len na na lem mahmah hi. Tuni-in Topa mai-ah Jesu tuni-in inn sung hong lut leh, Jesu hong lut leh, Jesu ka lungtang sung hong lut, tuni-in bang hiam ka kisiansuah theih nading? Jerusalem khua a va lut takteh biakinn sungah nakpi takin ah haksatna tampi tak aman mu hi. Hih ka gen takteh ka phawk thu om in, hih Tennessee ba biakinn thum ka mu om in ah, a biakinn ta zeih bang uh bei nai lo in ah, a sungah bar hi in ah, zusai a tuamtuam hong zihzen, restaurant le bar thuah kawmin music hong in ah, zu kidawn zihzen biakinn sung ngai ve. Topa Jesu lut peuhmah lo ka lungsim in cia tu khaw. Siansuah nuam ngel di, ai-a mi om nawn lo ai cia maw. A Topa Jesu zong zezen sam khat veivei ken cia zong pai hak lua hi teh. Kuamah in hong ngak zo nawn lo hi cia. Pastor khat ka lak ding khat pen, pastor hi kei mi khat ka lak ding. Zan a tep vauvau ve. Cia zan a tep vauvau in ah. Kiho, come on hong cin. Kiho, kiho in ah. Bang hiam na sep cin, kei tun retire ta in maw, pension la ta in ci. Bang hiam na sep nidangin ka ci leh, pastor Pasian na sem ka hi hong ci. Aw hi maw cin. A bang ne tun za tem ne hia ka ci leh, kei ka company pana retire ta e hong ci. Amau a piau pai pawlkhatte maw guai, retire la thei e. Mikangte maw. Khat veivei Mikangte en bekbek a, Mikangte hang bekbek a i ka phatsak lua, Mikangte khong i pi muh lua le i pi muh loh dih hi kei e. A iang mi khempeuh ci kei ni. Pulpit tung khongah a nasep puan a ci, zin lawng penpen nasep puan ahi ve. Nasep lawng pen ahi ve, pulpit tungah maw. A kahtoh takteh, ei mi pawlkhatte pan, tu khu in a zin lawng pen khong tawh pulpit tung khong hun zang vaivai e. Amau bang hanga zin lawng pen zang hiam cih leh, amau company a kuana na kituat uh. Thugen siam le luh maw, amau pen dang nal le luai cianga tua pen retire, pawlpi pension a lak khite zu dawn in a zate pa a leng mang uai ve. Pawlkhat pastor tua ci ahi ve. Amau a piangthak uh lo in, sang na kah un, Lai Siangtho sang na kah un ah, na na pil un, dang na nal un, mi tha na lawp in lawmten pastor zang. Amau pension a piak khit takteh a ngeina ama gial taktak suak kik ahi ve, pension a lak khit takteh. A duh teng dawn, tua sung bang bel za zong tep lo, zu zong dawn lo. A hiang Pasian na sem nawn lo ta ngei teng ngei kik uh. Bang hang amau nasepna, Pasian na en pastor cin i pi muh kei a, amau pen biakpiakna sungah khasup a ngah laitak uh a, pastor dinga a kipia hi mawk ahih cianga mi mai-ah a hoih thei pen a ding. Tua hi cianga zinlawng pen a ten uh ken khialsa lo. Bang hang amau nasem a kituat hi mawk hi ven. I biakpa zahtak huai i cihcihte hang amau pen, kei pen employee khat hing, nasem khat hing ci lel ahih cianga pulpit tak un a ut peuhpeuh a silh un amau a dia piahtana vet lo. Ka cihte puansilh nikten tungah a kinga cih hi keng ei. A hiang Donald Trump tu nung pai ahi ve. A kikhawl khempeuh nektaih le hi dana om sitset lo peuhmah hong tai kha lo hi ei. Kuamah zinlawng pen a teng khat zong mu lo hi ngei. Tua pa tawh kiho kha di khempeuh maw. Milian lo mahmah. USA a dinga milian khat pen tua a kimu khate tua zan kizem ahih leh, a nungta Pasian mai-ah ka hih theih zan kei bang kizem ning cia kei lam pan ka lakna hi ei. Tua ciang mikangte in amau pen khat veivei amau dana i ut nop hang amau zong a kisiansuah ding hon khat a mu kai ve. Ei zong mikang gam a om ta mawk i cia maw. Tua ciang lawmten Pasian thu a ci uh hang pension a lak khit Pasian thu hi nawn lo, amau dana khat a na kalsuan na na hi tan. Aw, khat veivei i etteh gaih theih loh ding pawlkhat zong a na om veve hi ciah kai kei bang ka muhna om e. Tuni in i gennop tampi takte lak panin a Topa na sungah tuni in Jerusalem khua a lut mah bangin, gualzawh a lut mah bangin na tungah lungnopna, gualzawhna, nang sungah Jesu hong lut nak leh na lungnuam dinga, na dau zong pai dinga, na haksatna khempeuh Topa nang gualzawhpih dinga, na nuntakna na masuan khempeuh Topa nang lawng dinga, thupha sang dinga, na suan le na khakten thupha ngah dinga Topa na sung hong lut hi. Tua ahih manin na sungah Jesu hong lut nak leh aman muh pawlkhat hong nei dinga, siansuah ding le a kisam lo pawlkhatte i zat nawn loh pah ding, kisam pah ding hi. Halleluiah. Tua i hih naknak le i masuan pen zang dinga bangzah dongin haksatna i tuak a, i si phial zongin, guh le tang teng keucipin i om phial zongin i tun nading lampi pen namtui ding hi. A za ngai khempeuhte tungah Topa in milkim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lamakaite hong kahto vu le Topa min phat khawm ziahziah ni ei.